Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хуҫалӑхсенче халӗ мӗнпур вӑй ҫӗрулми уйӗсенче. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 130 пин тонна ытла пуҫтарса илнӗ. Ҫанталӑк пӑсӑличчен ҫулсене юсаса пӗтермелле. Ҫак тӗллевпе кӑҫал республикӑра 5 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Юрма предприятирен текех шӑрӑш сарӑлмӗ. Ҫӗнӗ инвестор каяша тирпейлекен цех хута яма палӑртать. Республика аталанӑвӗнче пахалӑхлӑ ҫул-йӗр питех те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ахальтен мар ҫулсене юн ҫӳрекен тымарпа танлаштараҫҫӗ. Шӑпах вӗсем ялсемпе хуласене, ҫынсене ҫыхӑнтараҫҫӗ те. Юлашки ҫулсенче республикӑра автомобиль ҫулӗсене йӗркене кӗртес тӗлӗшпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал 126 ҫухрӑм ҫул тӗпрен ҫӗнетнӗ, вӗсенчен 47 ҫухрӑмӗ регион шайӗнче шутланать. Вырӑнти пӗлтерӗшлӗ ҫулсем 79 ҫухрӑм. Хӑрушлӑхсӑр паха ҫулсем наци проекчӗпе объектсене тӗпрен юсаса сарма 2 миллиард та 440 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Паянхи кун тӗлне 69 ҫухрӑма юсаса сарнӑ, 9 ҫухрӑм ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне палӑртса хунӑ графика ҫирӗп пӑхӑнса пымаллине асӑрхаттарчӗ. Ҫапла Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмарпа Ҫӗрпӳ районӗсенче тата Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисенче объектсем вӑхӑтра пурнӑҫа кӗрсе пыманни паллӑ. Кунсӑр пуҫне ялсенчи автомашина ҫулӗсем ҫинче ҫителӗксӗр асӑрхаттару паллисем вырнаҫтарнӑ. Ыйтӑва кӗске вӑхӑтра ҫирӗп тӗрӗслемеллине асӑрхаттарса хӑварчӗ вӑл. Ҫул-йӗр фончӗ пӗтӗмӗшле кӑҫал 5 миллиард та 279 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Пӗлтӗрхинчен ку кӑтарту 235 миллион пысӑкрах. Ватӑсене сума сӑвасси пирӗн пархатарлӑ тивӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери ватӑсен кунне мӗнлерех хатӗрленни ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту пулчӗ. Чӑваш Енре паян аслӑ ҫулсенчи 315 пин ҫын шутланать. 85-рен иртнисем 18 пин ытла. Пӗр ӗмӗр пурӑнаканнисем вара 100 ҫын. 2030-мӗш ҫул тӗлне нумай пурӑнакансен йышӗ 30% яхӑн ӳсмелле. Тивӗҫлӗ канурисен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе республикӑра ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, ку тӗлӗшпе хыснаран 2 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Пӗтӗм тӗнчери ватӑсен кунне халалласа ҫак кунсенче 2500 ытла ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Кунта савӑнӑҫлӑ уяв программисем те, аслӑ ҫулсенчи ветерансемпе уҫӑ калаҫусем ирттересси те кӗрет. Килтен тухса ҫӳременнисене вырӑна ҫитсе саламлӗҫ. Паллах, ватӑсене тимлӗх уйӑрасси уяв вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, кунсерен пулса пымалли ӗҫ-пуҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Ҫӗрулмие республикӑра 5000 ытла гектар ҫинчен кӑларнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 80 ытла проценчӗ. Хальлӗхе 136 пин тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пӳлмене кӗнӗ. Сакӑр районта ӗҫ вӗҫленнӗ. Красноармейски районӗнчи Таябинка пӗрлешӳ те ҫӗрулмипе ӗҫлет. Унти лару-тӑрупа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫӗрулмин юлашки гектарӗсем ҫинче комбайн-трактор сасси татӑлмасть. Таябинка агрофирма ӗҫченӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑларса пӗтереҫҫӗ. Ҫимӗҫе ку хуҫалӑхра 350 гектар ҫинче лартнӑ. Ҫӗнӗ йышши техника пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Вӗсенчен пӗр хурҫӑ утне хуҫалӑхра 10 ҫул ытла тӑрӑшакан Олег Васильев пӑхса тӑрать. Ҫӗр лаптӑкӗ ҫеҫ юлчӗ, пӗр-икӗ гектар. Ҫак ҫӗрулмине пӗр халь кӑларса пӗтерме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Техника подводить тумалла мар. Ҫанталӑкки тоже пире пулӑшса пычӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та кӑмӑллӑ пулнине пытармарӗ. Ҫӗнӗ кура вознагражденисем ҫуксисем йӗркелӗ веҫех ҫитеҫҫӗ. Премианисем параҫ. Авланнӑ пур. Тӑват ача. О, тӑват ача? О, молодец. Механизатор пултарулӑхне хакласа Михаил Васильевич хӑй аллинчи сехете хывса пачӗ. Хуҫалӑхра гала сорта ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Ӑна палӑртнӑ лаптӑкӑн 90 проценчӗ ҫинче лартнӑ. Ахальтен мар. Тухӑҫӗпе вӑл кӑҫал питӗ савӑнтарать. Пӗр тымартан 15-20 ҫӗрулми тухса пырать. Куҫӗсем виҫ тултаҫҫӗ. Шӑкӑр, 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 шӑкӑр токки ҫиҫӗпе шакӑлтаттаран. Ытлашши нимпе те тумалла мар. Пухса илнӗ ҫимӗҫе упрама хуҫалӑхра ятарлӑ вырӑн пур. 7000 тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пӳлмене кӗнӗ ӗнтӗ. Нумай пулмасть ҫӗрулмие хӗл каҫармалли ҫӗнӗ вырӑн туса пӗтернӗ. Ҫакна патшалӑх субсидийӗпе усӑ курса хута янине палӑртать Таябинка агрофирмӑн ертӳҫи Алексей Попов. Михаил Васильевич ҫакнашкал пӳлмесем кирлине, кӑҫал тухӑҫ лайӑххине палӑртрӗ. Пӗр гектартан тухакан тухӑҫне илес пулсассӑн, пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн, кашни гектартан ҫӗрулми тухӑҫӗ 100 центнере яхӑн ытларах. Вӑл савӑнтарать. Пирӗн халь ҫӗрулми лаптӑкӗсем юлчӗҫ Комсомольски районӗнче, Елчӗк районӗнче, Патӑрьел районӗнче, ҫавнашкалах Вӑрнар районӗнче. Ытти районсен калӑпӑшсем, ҫӗрулми калӑпӑшсем нумай мар, ҫавна майӑн. Эп сӗнесшӗн, хакӗ кӑҫал чакрӗ пулсассӑн та, кам ҫӗрулми ҫитӗнтерет, кам ҫӗрулмипе лайӑх ӗҫлет, кам селекципе семенапа лайӑх ӗҫлет, вӗсем яланах таса тупӑш ӗҫлесе илеҫҫӗ. Хуҫалӑхра 2000 ытла гектар ҫинче кӗрхисене акнӑ. Республика ертӳҫи вӗсен тӑрӑмӗпе те паллашрӗ. Кӑҫал кӗрхи культурӑсене акнӑ вӑхӑтра нӳрӗк сахалтарах пулчӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫак ҫумӑрсем ҫунӑ майӗн кӗрхи культурӑсем аталанса илнӗ тесе каласшӑн. Вот уя кӗрсе тухрӑмӑр, тымарсене пӑхрӑмӑр. Тепӗр эрнинче кӑштах ӑшӑтать ҫанталӑк. Ҫавна майӗн шанса тӑратпӑр, кӗрхи культурӑсем аталанса илсе хӗле валли ҫирӗпленсе юлаҫҫӗ тесе. Кӑҫалхи пек кӗрхи культурӑсене 2020 ҫулта ҫураки вӑхӑтӗнче тепӗр хут акса тӑкак тумалла пулмасть пуль тесе шутлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев. Авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин Юрма ял хуҫалӑх предприятийӗн ҫӗнӗ ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Хуҫасем хӑнасене кайӑк-кӗшӗк тирпейлемелли цехпа паллаштарчӗҫ, унӑн паянхи ӗҫӗ-хӗлӗ тата пуласлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Юрма ял хуҫалӑх предприятине Волгоградри «Мегамикс» компани туяннӑ. Ҫак пӗрлешӗвех чӑх-чӗп фабрикин пӗтӗм яваплӑхне хӑйӗн ҫине илнӗ. Ҫав шутра унӑн парӑмӗсене те. Юрма Чӑваш Республикинчи чи пысӑк чӑх-чӗп фабрикисенчен пӗри. Кунта 1244 ҫын ӗҫлет. Вӑл ял хуҫалӑхӗнче мӗнпур ӗҫлекенсен 13%-пе танлашать. Республикӑри кайӑк-кӗшӗк ӗрчетес ӗҫе илсен кунта ӗҫлекенсен шучӗ 67%-па тан. Пӗтӗмӗшле илсен ҫак предприяти Чӑваш Республикинче ҫулталӑкне 124 пин тонна какай туса илес пулсан 50 пин тоннине яхӑн ҫак предприяти ҫак чӑх фабрики туса илет. Чӑнах та ҫӗнӗ инвесторсем килсен предприяти ҫӗнӗ урӑх пурнӑҫпа пурӑнса кайрӗ темелле. Зарплата енӗпе те долгсем пурччӗ ку предприятинче, налогсемпе те йывӑрлӑхсем пулса илчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра Шупашкар районӗнче пурӑнакансен ҫивӗч ыйтусене те татса пама тӑрӑшать предприяти. Пурте астӑваҫҫӗ ӗнтӗ тӗп хулара таса мар шӑршӑ тӑнине. Ҫӗнӗ хуҫасем чӑх каяшне хире кӑларма хатӗрлесе ҫитерес тесе икӗ цех хута яраҫҫӗ. Унӑн хӑвачӗ ҫулталӑкне 20 пин тоннӑна яхӑн. Шӑршӑ ан сарӑлтӑр тесе ятарлӑ материалпа витнӗ савӑтсем туяннӑ. Ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленсе пыраҫҫӗ, малтанхинчен те лайӑхрах пулса пыни халӑх хушшинче эпӗ уже как район администраци ертӳҫи пулнӑ пирки халӑх хушшинче калаҫни илтет, что ҫакӑнта килекес текен ҫынсем ыйтакансем нумай. Пулас зоотехниксемпе технологсене пахарах хатӗрлес тесе ял хуҫалӑх академийӗнче ятарлӑ вӗренӳ класӗ те уҫма сӗнеҫҫӗ ҫӗнӗ хуҫасем. Юрма предприятири улшӑнусем унӑн историйӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнине пӗлтерет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев. Паян правительство ҫуртӗнче республикӑри наркотикпе кӗрешекен комиссин черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта вӗренекенсен сывлӑхне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑнхи кӑтартусене тишкерчӗҫ. Ҫул ҫитмен ачасем усал хутӑшсемпе айкашасси Чӑваш Енре сарӑлманни савӑнтарать. 2008-мӗш ҫултанпа 18 ҫул тултарман хӗрсемпе яшсене наркоман диагноз лартман. Анчах та тутанса пӑхманни тутлӑн курӑнать, каларӑш пирки те манмалла мар. Ҫавна май вӗренӳ учрежденийӗсенче 2015-мӗш ҫултанпа наркотиксемпе айкашнине пӗлес тесе ятарлӑ тестсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхи вӗренӳ ҫулӗнче ачасене малтанхинчен 3 хут нумайрах тӗрӗсленӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ сывлӑх сыхлав тата вӗрентӳ министерствисем. Пӗр ача та медицина тӗрӗслевӗ тухмасӑр юлман. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа 9 ҫул ҫитмен ача наркотикпе айкашнине тупса палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 5 ҫын сахалрах. Ҫака шута илсе шкул ачисене малашне 15 ҫултан мар, 13-ренех тӗрӗслемеллине палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасем наркотиксемпе ан иртӗхчӗр тесе спортпа туслӑрах пулма майсем тата та ытларах туса памаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Сайра хутра тӗл пулакан тимӗр тенкӗсем, укҫа шутлакан машинӑсем, суя укҫана тупса палӑртмалли хатӗрсем. Чӑваш Республикин Наци банкӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене ытларах уҫӑмлатасси. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пулӑшусем кунсерен ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫынсем вӗсемпе пӗлмесӗр усӑ курса хӑйсене сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ҫакна шута илсе кашни ҫул кӗркунне Раҫҫей банкӗнче пӗтӗм ҫӗршывӗпех йӑлана кӗнӗ уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Кунта халӑх йышлӑ. Банк ӗҫченӗсем хӑнасем валли интереслӗ программа хатӗрленӗ. Паян кашниех хӑй мӗн чуль тӑнине виҫме пултарнӑ. Укҫа турттаракан машинӑна та ларса пӑхма май пулчӗ. Ятарлӑ фотограф та ӗҫлет. Ӑна Раҫҫейре 250 ҫул каялла хут укҫа ҫаврӑнӑва кӗртнине халалланӑ. Интернет уҫлӑхӗнче мӗнле сыхланмаллине те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ банк ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткулин, Бахтияр Велиев. Пушара кӗске вӑхӑтра мӗнле сӳнтермелле? Тата йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене мӗнле хӑтармалла? Ҫӑлавӑҫсен те, ахаль ҫынсен те пӗлмелле ҫак йӗркене. Яваплӑха шута илсе пӗлӳ ҫуртӗсенче те тӑтӑшах вӗренӳ ирттереҫҫӗ. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче ҫӑлавӑҫсем епле ӗҫленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. На третьем этаже находится 28 человек. Проводим разведку. Вӗрентӳ сценарийӗ тӑрӑх кадет корпусӗн склачӗ ҫунать. Инкек электропроводка пӗрлешнине пула тухнӑ. Хӗрлӗ автанпа кӗрешекенсен пушара сӳнтерсе ҫынсене хӑтармалла. Чӑн тӗллев вара – пушар сӳнтерес ӗҫри ӑсталӑха ӳстересси. Ку вӗренӳре ачасене укутсене тӗрӗслетпӗр, вӗренекенсем мӗнле ирттереҫ, вӗрентекен ӑсталӑхне тӗрӗслетпӗр, вӗсем мӗнле пушарнӑйсем киличчен ачасене кӑлараҫҫӗ. Кайран эпир килнӗ хыҫҫӑн ачасене тӗтӗмрен, ҫӳлти этажсенчен ҫӑлнине тӗрӗслесшӗн. Кунта йӑлтах чӑн пулса иртнӗ пекех туйӑнать. Пушар ҫинчен калакан тревога сассине илтсен вӗрентекенсем ачасене урама илсе тухрӗҫ. Анчах шел те, тӗтӗм-сӗрӗм вӑйлӑ алхаснине пула ачасемпе вӗрентекенсен пӗр ушкӑнӗ виҫҫӗмӗш хутри пӳлӗмре тӑрса юлнӑ. Вӗсен малаллахи шӑпине пушар хуралӗн ӗҫченӗсем ҫеҫ татса пама пултараҫҫӗ. Телее, йӑлтах ӑнӑҫлӑ вӗҫленчӗ. Тӗтӗмпе хупланса юлнӑ ҫынсене пушарнӑйсем вӑхӑтра шыраса тупса уҫӑ сывлӑша илсе тухрӗҫ. Шар курнисен пӗр пайне ӗҫченсем ятарлӑ пушар автобусӗпе антарчӗҫ. Тепӗр пайне сывлаттаракан маскӑсем тӑхӑнтартса урама илсе тухрӗҫ. Унтан вӗсене шур халатлисем пӗрремӗш пулӑшу пачӗҫ. Ҫав вӑхӑтра ҫӑлавҫӑсем хӗрлӗ автанпа кӗрешрӗҫ. Унтан пушар тухнин сӑлтавне тӗпчерӗҫ. Вӗренӗве пурӗ 10 ытла ятарлӑ техника тата 40-е яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Тренировка мӗнле иртнине Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Александр Струженков сӑнарӗ. Вӑл вӗренӗве хутшӑннисем хӑйсен тӗллевне тивӗҫлӗн пурнӑҫланине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Андрей Шоколев. Ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча вулавӑшӗнче «Книгуру Чӑваш Енре» литература фестивалӗ иртрӗ. Ҫак конкурсӑн Раҫҫей шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсемпе «Библиокараван» форума хутшӑнакансем тӗл пулчӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи «Книгуру» литература фестивалӗ ҫулсеренех ачасемпе яш-кӗрӗм валли ҫыракансене палӑртать. Конкурса паллӑ ҫыравҫӑсен ӗҫӗсемпе пӗрлех ҫырма пуҫлакан авторсен хайлавӗсене те йышӑнаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансем ятарласа фантастикӑлла е юмах халаплӑ сюжет шутласа кӑлармалла мар. Вӗсен паянхи ачасене мӗн кӑсӑклантарнине ҫырса пӗлтермелле, вӗсене тыткӑнлама пӗлмелле. Ӗҫсене малтан ӑста экспертсем пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне вара ачасем палӑртаҫҫӗ. Паллах, конкурс йӗрки ҫирӗп, ҫавӑнпа та кунта ҫӗнтерме ҫӑмӑл мар. Кӑна топ-15 ушкӑна тӗрлӗ ҫулсенче кӗнӗ Мускав ҫыравҫи Лилия Волковӑпа пирӗн ентеш Шупашкар хулинче пурӑнакан Евгений Басова та палӑртрӗҫ. Сӑмах ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ май ачасемпе аслисен хайлавӗсен хушшинче мӗнлерех уйрӑмлӑхсем пуррине каласа пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алена Герасимова, Павел Редков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.